Кашни ҫыннӑн е уйрӑм халӑхӑн шӑпине виҫе юрату тытса пырать: ачасене юратни, ӗҫе юратни, тӑван ҫӗршыва юратни, тесе каланӑ Геннадий Волков этнопедагог. Унӑн ӑса вӗрентекен хайлавӗсене халӑх юратсах вулать. Ҫакна шкул ачисемпе вӗрентекенсем ҫулсеренех иртекен «Хавхалану» фестивальре кӑтартса параҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн 2023 ҫулхи ҫӗнтерӳҫисене Шупашкарти 62-мӗш шкулта палӑртрӗҫ. Ӗҫре те, вӑйӑра та пӗрле пулар, пӗр-пӗрне пулӑшар, вара ҫухалмӗ ӗлӗкхи халал. Шупашкарти 62-мӗш шкулта Кашкӑр Хуначин халалне тата пехилне упраса пыракан вӗрентекенсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех «Хавхалану» фестиваль кун ҫути курнӑ. Ырӑ пуҫару ҫулсеренех анлӑланса пырать. Кӑҫал унта Чӑваш Енӗн тӗрлӗ шкулӗнчи, ача садӗнчи 198 педагогпа вӗренекен хутшӑнчӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Пысӑк Янкасси шкулӗнче пӗлӳ илекен Карина Артемьева тӳресене хӑй шӑрҫаланӑ калавӗпе тӗлӗнтересшӗн пулнӑ. Мана шкул пурнӑҫӗ питӗ интереслӗ пек туйӑнать. Эпӗ хамӑн калавра вӗрентекен ачасене паллӑ лартни ҫинчен ҫырнӑ. Ман калавра вӗрентекен ачана иккӗ паллӑ лартса панӑ. Ҫав паллӑ ҫав паллӑна вӑл интереслӗ лартса панӑ. Вӑл ӑна ташлакан тунӑ. Ман вӗрентекен эп ҫын пек калав ҫырнӑшӑн питӗ савӑнчӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Нӗркеҫ шкулӗн вӗренекенӗсем вара Геннадий Никандрович Волков хайлавӗсен сцена ҫине тухнӑ чи лайӑх курӑмӗ номинацире хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ. Ӗҫе кӑсӑклӑрах тума вӗсене ӗлӗкхи ҫуртпа кӑмака та пулӑшнӑ. Пирӗн ӗнтӗ ку инсценировка кӑштах урӑхларах пулчӗ. Эпир кӗтмен ҫӗртен ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Эпир ял тӑрӑх шыратпӑр, пуринчен те ыйтатпӑр. Камӑн ҫуртӗнче ӗлӗкхи кӑмака сыхласа юлнӑ-ши тесе. Пӗрин патне шӑнкӑравлатпӑр, теприн патне. Унтан хамӑр шкултан инҫех те мар Галя аппа ӗлӗкхи йывӑҫ ҫуртра пурӑнать вӑл. Ҫурчӗ паянхи кунччен те тирпейлӗ, таса, пуссинчен те шыв ӑшса тӑрать. Эпир ун патне каҫрӑмӑр та пире вӑл кӗртрӗ, хӑй те ҫав роле кӗрсе кайрӗ. Хальхи ӑрӑва авалхи вӑхӑта сӑнласа пама ҫӑмӑл мар. Ҫапах фестивале хутшӑннӑ май ачасен тавракурӑмӗ ӳснине вӗрентекенсем пӗрре мар сӑнанӑ. Ӑмӑртура мала тухнисене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чи хакли вара – ачасемпе вӗсен вӗрентекенӗсем ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне ҫул хывма хавхалану илни. Пукане, пукане, эс пӑхан ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулӑп сан анне. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.